Ke ʻimi hakuhia nei nō nā kahu waiwai o Liliʻuokalani Trust i nā kaʻakālai hoʻopukapuka like ʻole e lako mau ai nā papahana no nā keiki Hawaiʻi, pēia hoʻi ke Kikowaena Hale Kūʻai. Recently, the trust opened a new shopping center called Kona Commons on the Queen's land of Keahuolu. Aia i waho pono o Kailua Kona Kaona ma ka huina alanui o Mākala me Queen Kaʻahumanu, a he 130,000 kapuaʻi koea kona nui i piha i nā hale kūʻai a hale ʻaina e kipa pinepine ʻia ana e ko Kona. Ua waiho hoʻoilina ʻo Liliʻuokalani i kona mau waiwai a pau no ka pono o nā keiki Hawaiʻi he ʻilihune a makua ʻole paha. E like me ka nui o nā hoʻoilina aliʻi, Hoʻokō ʻia nā hana lawelawe me ke kālā e loaʻa ana ma ka hoʻolimalima i nā ʻāina i hoʻoili ʻia mai. In 2009, the Children's Center served about 1,500 orphan children and over 9,000 destitute children. In our community building efforts, we served over 50,000 children. And all of that was done with a budget of about $14.6 million. Ua loaʻa piha mai ia 14 kiko ʻeono miliona mai ka hoʻolimalima ʻāina. No laila, he hana koʻikoʻi ke ʻano e hoʻohana kūpono ʻia ai ia mau ʻāina. The Queen currently has about 6,300 acres. The trust will eventually seek entitlements on about 1,200 acres of Keahuolu land for future development. As trustees, we need to really ensure that our land and our assets are positioned so that they continue to provide for the work of the Children's Center. ʻO wau nō kēia ʻo Amy Kalili no Sunrise ma Hawaiʻi News Now. Aloha.